Finalmente podía resolver el Consejo Local con el asunto del committee chairmanship durante el de la regular sesión este día. Así con el vicealcalde César Iturralde, alegre él que después el más de un mes de negociación ya puede reorganizar el Consejo Local con el committee chairmanship. Posible según que ta sintia el mga konsehales el pressure del público y ta afecta ya el di ila trabajo. Razón si por qué decidi sila para arreglar con este asunto que ta ponía también con el Consejo Local na centro del controversia. Ay también el pressure del público, no? Kay mucho kat mga pending pending matters ng mga committees. Pati tamireo, dol sabi sila kay del impression del council affected ya si hindi pa to se man-organize mga standing committees kay el committees bien importante para pwede hacer mga trabaho del mga konsehales. Notable kay mayoría del mga konsehales del Team Amarillo amo el ta encabeza con el diferentes mga komite, incluido el mga Pesao Comité. Notable también kay mayoría del mga konsehales del Team Colorado el no hay conforma para queda vice chairperson del tal comité, en vez mas escuyi sila para queda lang miembro. Asegún con Iturralde, para con él normal ang este, y no quiere mas él dale con este otro interpretación. Siguro normal naman tayo siguro. That is just to give the new chairman a free hand, no? Kaya sabi to si chairman to antes, tepe man work to as vice chairman. Maka chine pa mga complications. Mientras tanto, si acorda, incluido na cuatro mga komite que queda razón para queda pendiente el reorganización del comité amo el agricultura. Ambos kanda konsehal Mike Alavar y Aljian Edding quiere agara con este comité. Si Alavar amo el quien ta encabeza con este antes, pero ahora ya gindaya este comité con Edding. Asegún con Alavar ya decidi ele para entrega ya con este con Edding, abera para podía sila principia con di ila magakaday cual trabajo na konseho. Y asegura también si Alavar que hay soporta ele con Edding na maga programa de este para el interés del sector de agrikultura. Sabi to para pwede man move on kita, no, Aquino, kasi ya pwede kita dol difícil ta kita el sitwasyon and held hostage el de aton syudad for kasi almost a month, no, perkasa con este and somebody has to give in, no, por eso ya conforme kita na ang na sitwasyon para at least pwede akat mobe. Siligan na politika no ay na kolor eh. El dituyo se serbisyo taase gani tu tahura gani tu taabla tu kay sirbi tu con el vivientes, hindi tu sirbi con el color del dito partido. Alegre también el concejal Edding después finalmente guinda con él el Comité de Agricultura. Ya promete también él continúa con el magaprograma del concejal Alavar que no hay este puede completa, siendo igual ang man según el diila objeto para del sector de agricultura. Kay como chairperson del Committee ba del Agriculture, necesita iyo sirbi como un verdadero representante del mga sembrador y pescador. Ay sirbió como conduit or bridge between con el mga ahensya nacional man o lokal y también con el diferente mga organisasyon de pesca o de siembra. Cosa el mga pedimiento del niaton mga barkada na sektor, cosa el mga issues and concerns que apekta kanila necesita ay pwede kita te liba na atensyon del mga ahensya concerned. También Tiene 33 mga komite na konseho lokal y cuantos de este amo el Comité de Educación que ta encabeza ahora el concejal Rodolfo Bayot, Comité de Peace and Order que ta encabeza el concejala Josephine Pareja, Trade, Investment and Industry y Franchise que ta encabeza ahora el concejal Romel Agan, Committee on Public Works que ta encabeza ahora el concejal Jimmy Villaflores, Committee on Anti-Drugs yaginda kun concejal Jerry Perez, el Committee on Disaster and Preparedness kun concejal Chodiver Arquiza y mucho pa. Marfi Tamayo, Dateline Zamboanga.